Ik ga proberen om tegelijkertijd te vertalen. Of dat lukt. Oké, halleluja. Zijn jullie klaar? Ya, saya akan coba menerjemahkan dalam bahasa Indonesia. Berharap supaya bisa. Ya, haleluya. Saudara siap? Ya. Puji Tuhan. Nah, vandaag wil ik spreken over hoe hoog leg je de lat. Ya, hari ini saya mau berbicara tentang seberapa tinggi engkau standar dalam hidupmu. Ya, engkau menaruh standar dalam hidupmu, seberapa tinggikah standar itu? Ya, hoe hoog leg je de lat? Ya, waar wil ik naartoe? Ja, wat is de standaard van jouw leven? Ya, saya mau kemana kalau saya berbicara tentang standar kehidupan? Ya, standar apa yang engkau pakai dalam hidup? Ya, kita semua manusia sama, ya. Tapi yang membedakan kita dari dunia ini adalah kita anak-anak Tuhan. Dan sebagai anak Tuhan, apakah yang menjadi standar kita? Wij zijn alle mensen, ya, dezelfde van elkaar, ya, onderling. Maar het verschil is dat wij hier, wij kennen de Heer. Wij zijn Gods kinderen. Omdat wij Gods kinderen zijn, wat is dan onze standaard? Standaard van ons leven. Ja. Mijn persoonlijk, mijn standaard is het woord van God. Omdat ik een kind van God ben, heb ik gekozen om het woord van God als het standaard in mijn leven. Ja. En die zet ik heel hoog. Juist, dat is de prioriteit van mijn leven. Karena saya anak Tuhan, standar yang saya pakai dalam hidup saya adalah firman Tuhan. Ya. Dan firman Tuhan itu menjadi standar tertinggi dalam hidup saya. Bahkan itu menjadi prioritas utama dalam hidup saya. Dan ini yang saya mau bagikan dengan saudara. Dit wil ik delen met jullie. Dat het woord van God als het standaard in uw leven. Daarom vraag ik, hoe hoog leg je de lat? Dan karena firman Tuhan menjadi standar dalam hidup saya, itu sebabnya saya bertanya kepada saudara, setinggi apakah standar itu dalam hidup engkau? Di mana engkau letakkan standar firman Tuhan itu dalam hidupmu? Apakah itu menjadi prioritasmu atau itu hanya sebagai selingan? Is het woord van God als prioriteit in uw leven, dat de lat heel hoog wordt gelegd? Ja? Of is dat alleen maar, ja, als ik nodig heb, dan gebruik ik het. Is het een tussendoortje, ontsnapperroute? Ja? Wanneer je nodig hebt, dan ga je dat pakken. Wanneer je dat niet nodig hebt, wanneer het leven goed gaat, laat me. Ik leef zoals ik wil. Ik doe en ik denk zoals ik dat wil. Ik volg mijn eigen denkwijs. Omdat ik heb het nog niet nodig. Totdat wanneer de problemen, situatie zich voordoet, dan ren ik pas naar de Heer. Apakah firman Tuhan itu hanya saat kita butuh? Waktu kita dalam persoalan, menghadapi tantangan, dalam menghadapi kesulitan, baru kita berlari kepada firman Tuhan, baru kita cari firman Tuhan. Ataukah di dalam hidup kita, entah ada persoalan, entah dalam kehidupan, dalam ketenangan, dalam saat senang, karena tidak selamanya kita mengalami kesusahan. Ada waktu juga Allah izinkan kita mengalami kesenangan. Dan dalam waktu-waktu kesenangan itu,
Di manakah standar firman Tuhan? Niet dat omdat het rustig is, dat vergeet jij het woord van God. Juist in de rustige periode beoefen je het woord van God. Juist in de rustige periode verzamelt je het woord van God. Wees wijs net als mieren. Amen. De Bijbel gebruikt mieren als een voorbeeld voor ons. Als u leest in Spreuken. Ja. Justru dalam masa-masa ketenangan, disitulah waktunya kita untuk banyak mengumpulkan benih-benih firman Tuhan. Justru dalam waktu-waktu kesenangan, waktu tidak ada persoalan dan masalah, justru waktu itulah kita punya waktu yang lebih tepat untuk banyak belajar dari firman Tuhan. Firman Tuhan pakai semut sebagai contoh. Kenapa? Karena semut dia mengumpulkan makanan waktu udara bagus. Ya, kalau saudara perhatikan semut dia mengumpulkan makanan saat matahari bersinar, saat udara bagus. Tapi kalau saat hujan saudara lihat semut? Tidak. Dia berdiam di dalam rumah yang dia bangun dengan makanan yang cukup yang telah dia simpan. Dia sudah punya persediaan makanan. Itu sebabnya dia tidak mengalami badai, padahal di luar dari rumahnya ada badai, ada hujan, ada banjir. Tapi dia tidak mengalami itu. Dia pintar. Dia bersembunyi bersama makanannya di dalam dan dia menikmati makanan selama masa badai itu. Wij moeten het als mieren. Wanneer het mooi weer is, zitten mieren aan het werk. Ja, bij mij voor de deur heb ik veel mieren gezien. Wanneer de zon schijnt, de mieren die gaan eten verzamelen. Die brengen dat in zijn huis. Wanneer zie ik de mieren niet? Wanneer regent. Wanneer het regent, zie ik geen één meer. Waarom? In zijn huis heeft hij eten verzamelen en genoot hij van zijn eten. Hij ervaart niet de regen, de wind en de stormen buiten zijn huis. Is dat slim of niet? Zo moeten wij ook. Want waarom? Wanneer wij niet doen net als mieren en wanneer problemen komen, wanneer situaties komen, de Bijbel zegt, ja, net als vorige week of 2 weken geleden onze pastor had gesproken, ja, waar bouw jij jouw huis op? Dat is daarom geen wonder dat wanneer de situatie op ons komt, ja, dat ons leven gaat uit elkaar vallen. In één keer de hoop vliegt van ons weg. In één keer de geloof vliegt van ons weg. En wij treurig om de dingen. Omdat waarom? Wij leggen de lat te laag in ons leven. 2 minggu lalu, kembali sidang kita berkhotbah, dia menyampaikan firman Tuhan tentang fondasi. Di mana engkau bangun rumahmu? Ya. Di atas fondasi yang dibangun di atas batu atau di atas pasir. Kalau kita tidak menjadi seperti semut, mengambil contoh seperti semut, waktu badai datang, rumah kita hancur, kita runtuh. Kelihatannya di mana? Pengharapan kita hilang, iman kita hilang. Kita berduka lama, kita bersedih lama. Kita tinggal di dalam situasi itu berlarut-larut. Padahal sebenarnya kita bisa dengan cepat keluar dari keadaan itu. Bukan berarti bahwa keadaan itu telah selesai, tapi kemenangan sudah ada di dalam kita.
firman Tuhan dalam hidup. Itu bisa kelihatan waktu badai menimpa hidup, waktu persoalan dan bencana menimpa hidup, sakit penyakit menimpa hidup. Itu bisa dilihat dari sini. Hoe hoog leg je de lat van het woord van God in jouw leven zal te zien worden wanneer jij in de moeilijke periode, wanneer storm komt over jouw leven, wanneer ziekte komt over jouw leven. Het zal te zien. Zorg dat je huis niet afbroken. Zorg dat je huis niet afbroken. Jaga supaya waktu badai menimpa hidup, sakit penyakit menyerang engkau, persoalan datang dalam rumah tanggamu, keuanganmu diserang, rumahmu tidak hancur. Amin. Amin. Kalau saudara baca di dalam Korintus, ya, segala sesuatu diuji dengan api. Jangan sampai kerugian menjadi besar. Ya. Karena semua harus terbakar apa yang kau bangun. Ya. Als je leest in Korinthe, ja, alles wordt beproefd door vuur. Zorg dat jij niet uitgebrand bent. Want dan lijdt jij eronder. Dan lijdt jij eronder. Ja. Je verliest alles wat jij al opgebouwd hebt. Omdat waarom? Je bouwt niet met de juiste materiaal. Jij legt de lat te laag. Ieder verantwoordelijk voor zichzelf. Setiap kita bertanggung jawab dengan hal itu tanggung jawab pribadi. Ya. Waarom? Afgelopen weken onze voorganger preek over dat wij, nu is het de tijd, dat wij, ja, de goede nieuws naar buiten brengen. Maar het is niet alleen maar bij woorden. Goede nieuws is niet alleen maar bij woorden. Ze willen zien, wanneer wij zeggen dat wij zijn meer dan overwinnaars, dat ook duidelijk is te zien in ons leven, dat dat ook zo. Beberapa minggu lalu Gembala Sidang kita mengatakan bahwa sekarang waktunya kita untuk pergi keluar dan menyampaikan kabar baik. Tapi menyampaikan kabar baik itu bukan hanya sekedar kata-kata. Bukan hanya sekedar perkataan, tapi itu harus diikuti dengan gaya hidup. Karena kalau kita mengatakan kepada mereka bahwa kita lebih daripada pemenang, kalau mereka terima Kristus, maka Kristus akan menjadikan mereka lebih dari pemenang. Mereka mau lihat dulu dari hidup. Kalau kita mengatakan seperti itu, hidup kita juga harus menunjukkan seperti ini. Kalau kita mengatakan bahwa di dalam Kristus ada pengharapan, di dalam kita juga harus kelihatan bahwa pengharapan itu nyata. Als wij zeggen tegen hun wij, er is hoop in Christus, dan moet ook zichtbaar zijn in ons leven. Dat werkelijk er is hoop leeft in ons. Het is niet alleen maar bij woorden. Bukan hanya sekedar perkataan. Want evangelie is levensstijl. Injil atau kabar baik itu adalah gaya hidup, bukan pengetahuan. Bukan hanya sekedar pengetahuan. Karena kalau hanya sekedar pengetahuan, rumahmu cepat hancur. Engkau akan terbakar habis. Want als het alleen maar kennis alleen, dan is jouw huis gegarandeerd snel instort. Dan jouw werk is makkelijk verbrand. Wij, Gods kinderen, wij brengen hoop aan de wereld. Maar wij moeten laten zien dat de hoop leeft in ons. Kita anak-anak Tuhan, kita yang membawa pengharapan kepada dunia ini. Ya, karena kita telah menerima itu lebih dulu. Tetapi kita lebih penting dan lebih utama lagi adalah menunjukkan bahwa pengharapan itu hidup di dalam
Karena itu yang membedakan kita dari dunia ini. When that is at first skill tussen ons en de kinderen van deze wereld. Maar als wij dat niet laten ontwikkelen in ons, niet hebben in ons, laten groeien in ons, is dat verlies. Dan hebben wij niks te bieden aan deze wereld. Kalau kita tidak menumbuhkan itu di dalam hidup kita, kalau kita tidak mengusahakan itu supaya kita bertumbuh di dalamnya, ya, maka kita tidak punya sesuatu yang bisa kita berikan kepada dunia ini. Kita datang kepada dunia dengan tangan kosong. Terlalu baik saya, Godsdienst. We hebben alles in Hem. Is het niet zo dat het woord zegt, alle dingen komen door Hem, dankzij Hem en zal teruggaan naar Hem. En die alle dingen in Hem is gegeven aan ons. Firman Tuhan mengatakan segala sesuatu berasal dari Dia, datang daripada Dia dan akan kembali kepada Dia. Dan segala sesuatu yang ada di dalam Dia itu Dia berikan kepada kita. So dan moeten wij dat aan de wereld kunnen geven. Dan itu harus kita bisa berikan kepada dunia. Tetapi kita harus menumbuhkan itu di dalam kita. Maar dan moeten wij dat laten groeien in ons. Laten groeien in ons. De Bijbel zegt, beoefen je erin. Alkitab mengatakan, ya, latihlah dirimu. Latih dirimu di dalamnya. Dat ontstaat niet vanzelf. Als jij sterke spieren wil hebben, dan ga je niet bereiken door alleen maar te snappen. En televisie te kijken. Kalau engkau mau supaya otot-ototmu menjadi kuat, engkau tidak bisa mencapai itu hanya dengan tidur dan nonton televisi. Engkau harus berolahraga. Harus. Je moet gaan sporten. Je moet, als je sterke spieren wil hebben. Zo ook zelf. Je wil deze dingen aan de wereld bieden, maar je moet jezelf eerst strijden. Prinsipnya sama. Engkau mau menawarkan ini kepada dunia, tapi engkau harus menumbuhkan ini dulu di dalam. Karena apa yang engkau tidak punya, engkau tidak bisa berikan. Want wat jij niet bezit, dat kun je niet geven. Dan geef je losse woorden. Maka yang engkau berikan adalah kata-kata yang kosong. Kata pepatah bilang, tong kosong nyari. Het spreekwoord in het Indonesisch zegt, een lege schaal klinkt heel erg lawaaiig. Die mag allemaal lawaai. Word geen lawaai kinderen van Godsdienst. Jangan jadi anak Tuhan yang cuma nyaring bunyinya, garing dengarnya, ya. Garing bikin kuping sakit. Als je alleen maar, ja, irritante geluid, ja, produceert, ja, dat is niet fijn om te horen. Dat is niet fijn. Terwijl de Bijbel zegt, ja, het goede nieuws geeft Hij aan ons om te delen met anderen. Dat heet goede nieuws. Sedangkan Alkitab mengatakan kabar baik itu harus kita. Itu ada pada kita dan kita berikan. Namanya juga kabar baik. Bagaimana kabar baik? Ya, kabar baik yang kita sampaikan, tapi suara yang keluar dari kita itu nyaring, garing. Hoe is het mogelijk? Goede nieuws die wij vertellen aan anderen, maar wat uit ons leven is tegenovergesteld.
famili. En dan belde hij mij op. Ja, de ruzie, tante, neven, bla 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 bla. Ja, ik hoor dat allemaal. Maar wat mij interessant vindt, ja, is dat we kijken naar de reactie van die persoon. Minggu lalu saya ditelepon oleh ada suster, ya, beberapa kali dia telepon saya dan dia cerita tentang persoalan dalam keluarganya, ya, bertengkar sama tante, sama sepupu, sama ini bertengkar dengan dia, ya, dan ada pertengkaran di antara mereka. Tapi yang menarik buat saya, yang saya perhatikan adalah bagaimana reaksinya dia. De belangrijk is het in die situatie, hoe is jouw reactie? Hal yang terpenting waktu engkau dalam persoalan masalah adalah reaksi engkau. Reaksi engkau. Ini dalam siapa van actie komt reactie. Ja. Dat kennen we heel goed. Maar de vraag is dan, wat voor reaksi? Dalam bahasa Belanda dikatakan ada aksi maka ada reaksi. Tapi yang paling penting adalah reaksi apa yang kita berikan. Ik vroeg die persoon, en wat is jouw reaksi? Saya tanya sama dia, dan reaksi kamu apa? Want zij heeft te maken met onbekende mensen. Onbekende familieleden. Karena dia berhadapan dengan anggota keluarga yang belum bertobat. Heel erg belangrijk. Want door jou sinds Christus of sinds Satan. Sangat penting reaksi kita karena reaksi kita menentukan apa mereka melihat Kristus atau mereka melihat iblis. En daarom is het heel erg belangrijk. Wat is de standaard van het woord? Want als de andere al geëmotioneerd is en dan hun woorden raak jouw hart, dan zijn wij klaar, hè? Kalau orang lain sudah marah, penuh emosi, dia mengeluarkan kata-kata, namanya juga orang marah ya, kata-katanya pasti menyakit. Ya. Kalau kata-katanya masuk ke hatimu dan menyakiti hati dan perasaanmu, biasanya reaksi manusia itu apa? Balik marah, bela diri, normalita, ya normalita, normaal mens, ja, reageren wij ook als ons hart al geraakt wordt, dan komen ook boze woorden uit onze. Maar wij zijn geen normale mensen. Amen? Amen. Wij zijn Gods kinderen. Amen. Wij zijn meer dan normaal. Onze normaal is andere normaal. Amen. Ja? Onze normaal is niet de normaliteit van deze wereld. Ja. Normalnya kita manusia, ya. Normalnya kita anak-anak Tuhan bukan standar normal manusia di dunia ini. Normal kita anak-anak Tuhan, standar kita ada di dalam firman Allah. Dan standar firman Allah mengatakan penguasaan diri. De standaard van Gods kinderen zegt zelfbeheersing.
diri kita. Karena ini sudah. Dan lezen wij Jesaja 50. Jesaja 50 vers 4 tot en met 7. Hier praat over Jesaja. Jesaja vertegenwoordigt Gods kinderen. Ons. Amen. Ja? In de tijd praat over dienstmaagd van God. Maar Amen. nu wil ik meer gericht ons. Wij, Gods kinderen. Want wij maken ook deze dingen mee. Ja? Dus hier. Jesaja zegt, ik lees uit de basisbijbel. De Heer leerde me om met mijn woorden de mensen moed in te spreken. Amen. Hij maakt mij elke morgen wakker. Hij maakt dan mijn oren wakker, zodat ik goed kan luisteren. Net zoals een leerling goed luistert naar zijn meester. De Heer spreekt zijn woorden in mijn oor en ik gehoorzaam aan wat hij zegt. En ik verzet mij niet. Hij spreekt zijn woorden in mijn oren en ik gehoorzaam hem en ik verzet mij niet. Dalam bahasa Indonesia mengatakan dia menaruh perkataannya. Dia memperdengarkan perkataannya, dia menyampaikan perkataannya dan aku mendengarnya dan aku taat. Dan aku tidak memberontak terhadap firman. Amen. Dan sebenarnya itu yang harus kita lakukan. Wanneer hij spreekt, gehoorzaam en verzet jezelf. Amen. Waktu dia berbicara, taat dan jangan membantah. Ondanks dat jij moeilijk ervaart, sekalipun engkau merasa susah, want dat staat tegenovergestelde wat jij op het moment voelt. Sekalipun saat itu berlawanan dengan apa yang engkau rasakan di dalam engkau. Want als er pijn hier, dan wil jij alleen maar die pijn uiten. Ya. Karena kalau engkau merasa sakit, orang menyakiti engkau mau mengeluarkan sakit hati. Maar hier, de Heer zegt, wanneer hij spreekt, jij kent zijn woord, of niet? Amen. Toch? Je hebt meermalen gehoord, je hebt meermalen gelezen. Is het niet dat jij niet kent? Maar de vraag is dan of jij gehoorzaam en je verzet jezelf niet erin. Bukan berarti bahwa engkau tidak tahu firman Allah. Engkau banyak mendengar, engkau banyak membaca. Engkau tahu firman Allah. Yang biasanya menjadi persoalan adalah ketaatan dan tidak menentang firman Allah. Bukankah engkau punya firman Allah di dalam hidupmu? Bukankah engkau mengenal firman Allah dalam hidupmu? Is het niet zo dat jij kent het woord van God? Amen. Toch? Jij hebt toch zelf Bijbel gelezen? Je kent het woord van God. Wij kennen. Tenminste, als ik jullie zie, die allemaal jullie in de kerk zitten. Ja. Jullie hebben wat kennis van het woord van God. Amen. Dat weet ik. Ya. Yang duduk di sini, yang saya sudah kenal banyak, saya tahu saudara punya banyak pengenalan akan firman Allah. Saudara punya, bukan saudara tidak. Jij hebt het, jij kent dat. Nu is het de vraag, gehoorzaam. Gehoorzaamheid. Yang sekarang jadi pertanyaannya itu adalah ketaatan. Want om dat te laten groeien en ontwikkelen in jouw leven, heeft gehoorzaamheid nodig.
heeft mij geleerd. Wanneer ik gehoorzaam heb, ik verkies zijn woord boven mijn pijn, boven mijn teleurstellingen. Boven al wat ik voel van binnen. Wat men mij aandoet. Ja. Het doet zeer pijn. Ja. Heel erg pijn. Ik weet niet wat dat is om te kruipen. Ja. Van pijn. Maar in mijn diepste pijn heb ik bewust gekozen om te gehoorzaam te zijn. En de resultaat daarvan is het mijn genezing, mijn herstel. De resultaat daarvan, ik kan beter met mensen omgaan. Ik kan mezelf beter beschermen. Ik kan mezelf beter beheersen. Omdat waarom? Wanneer dingen komt op mij af, de eerste wat bij mij naar boven komt, is het woord van God. Mijn antenne, die reikt naar de Heer toe en die zegt, Heer, en nu wat? Ik heb mijzelf daarin getraind, ontstaan niet vanzelf. Door de pijn en al. Dat zeg ik tegen u. Maar dat is een normale proces van Gods kinderen. Het moet zo gebeuren. Dalam hidup saya, dari saya kecil, ya, saya mulai melatih hidup saya untuk taat kepada firman Allah. Karena kenapa? Pengalaman yang saya alami dengan Tuhan mengajarkan saya bahwa ketaatan itu sangat penting. Hasil dari ketaatan itu luar biasa. Di dalam rasa sakit, saya tahu apa itu sakit sampai merangkak. Ya, disakiti, ya, bukan sakit penyakit. Hati sampai itu menusuk sampai ke dalam jiwa. Ya, kalau mau bilang sampai ke sumsum, ya sampai ke sumsum. Ya. Dan saya tahu itu bagaimana mengampuni dari tanah. Ya. Saya belajar mengampuni, saya merangkak karena sakit. Terlalu sakit sampai saya tidak bisa berbicara, saya tidak bisa mengeluarkan kata-kata. Tapi dalam keadaan seperti itu, saya tetap memutuskan untuk taat kepada firman Tuhan. Sakit? Iya. Oh sakit. Saya tidak bisa membuat itu lebih indah, saudara, buat saudara. Karena itu proses yang wajar bagi anak-anak Tuhan. Engkau harus rasa sakit untuk bisa mengatakan apa itu pengampunan. Engkau harus merasakan. Karena dunia di luar penuh dengan kesakitan. Dan kesakitan mereka itu nyata. Bukan cerita dongeng, nyata ada di dalam mereka. Kalau engkau tidak mengalami proses ini, engkau tidak mengerti proses mereka. Engkau tidak akan bisa membawa mereka bagaimana menuntun mereka kepada pengampunan. Itu sebabnya engkau juga harus melewati hal itu. Supaya engkau tahu prosesnya seperti apa. Tapi waktu engkau memilih taat, saudara, waktu saya pilih taat di dalam keadaan seperti itu, hasilnya, saya sembuh, saya bisa berhadapan dengan orang, saya bisa menguasai diri saya. Waktu persoalan datang, antena saya langsung kepada Tuhan. Saya biasakan diri dengan itu. Saya selalu biasakan diri dengan itu sampai sekarang. Justru misal, jag har ett word van God in je. Vergeet het. Ga niet zoeken naar jouw eigen verstand. Ga zoeken bij de Heer binnen in jou. Zorg dat jouw antenne gaat gelijk naar de Heer. Niet blijf hier rond. Ja? Want dan word je alleen duizelig. Van al je problemen, dan kom je helemaal niet aan. Ja? Dan kun je niet slapen. Je kunt niet lekker
alles wel, genoeg geld om lekker eten van te maken, maar dat kun je niet genieten. Want waarom? De problemen blijven hier. Ja. Maar als je jouw antenne rijdt naar hier, en als de problemen nog niet opgelost is, je kunt lekker slapen. Want de vrede komt terug in jou. En dat kan alleen maar de Heer met zijn woord. Maar gehoorzaam dat. Gehoorzaam dat. Verzet je eigen niet, ondanks dat jouw hoofd zegt anders. Want de wijsheid van deze wereld kun je niet gebruiken tegenover problemen die jij tegenkomt. Dat kun je niet gebruiken. Jij hebt wijsheid van God nodig. En dat is zijn woord. De eerste wat weg van jou is wanneer jij in de problemen raakt, is je rust. Waarom niet? Dalam menghadapi persoalan dalam hidup engkau, kita hanya perlu firman Allah. Kita hanya perlu firman Allah. Hikmat manusia tidak bisa memberikan jawaban bagi persoalan yang kita hadapi. Hanya hikmat Allah. Karena apa? Waktu persoalan datang menimpa hidupmu, hal yang pertama yang hilang dari engkau adalah ketenangan. Damai sejahtera itu hilang dari engkau. Tapi waktu engkau taat kepada Allah, maka yang pertama kembali adalah ketenangan. Persoalan belum selesai, tapi ketenangan sudah kembali. Miskin de problemen is nog niet opgelost, maar hey, de rust is teruggekeerd. Dat is de belangrijkste. Want wanneer de rust komt, kun je weer normaal functioneren. Ja? We gaan verder lezen. Vers 6. Ik laat mijn rug stuk slaan door de mensen die me willen slaan. Deze gedeelte is zeer moeilijk. Ja? Ik laat mijn rug stuk slaan door de mensen die me willen slaan. Ik laat de mensen mijn baard uit mijn wang trekken. Ik verberg mijn gezicht niet als de mensen me in het gezicht willen spugen. Durf ze. Ja? Waktu orang memfitnah kita, ya, waktu orang menyakiti kita, ya, saya katakan di sini dia biarkan, ya, waktu orang pukul dia biarkan, dia izinkan, ya, janggutnya ditarik, ya, dia disiksa, dia biarkan, dia diludahi, dia dibalas, dia biarkan. Kedua. Als wij lezen hier, Jesaja zegt, hij wordt geslagen, bespuugd, ja, en baard wordt getrokken. Hij doet het. Kunnen wij dat doen? Het is niet eenvoudig. Maar soms overkomt ons. Waarom niet? Misschien in andere mate. In één keer. Ja. Je wordt oneerlijk behandeld. Je wordt voorgelogen. Ja. Wordt over jou slecht gesproken. Zonder dat je iets fout doet. Ja. Iemand reageert verkeerd, misselijk tegenover jou. Ja. En dan probeer je jezelf te verdedigen. Het mag niet alleen maar beter, maar erger. Hebt u dat niet ervaren? Gebeurt het vaker, hè? Ja. Gebeurt het ook? Ja. Of jij doet het goed, maar dan jij schrikt over je reactie. Ze vatten jou helemaal verkeerd. Ja. Of jij doet niks, maar je wordt beschuldigd om die dingen die jij niet doet. Terwijl jij zegt iets anders. Niet wat ze denken. En dan probeer jij uit te leggen, dan willen ze niks van weten.
pikiran yang salah. Engkau coba menyelesaikan, dia tidak peduli. Bukan keadaan menjadi membaik, tapi malah semakin parah. Sampai engkau tidak tahu lagi persoalan itu sebenarnya apa. So saya itu nimpir, what is I doing about him? Omdat jag raak gewoon de draad kwijt. Je weet het niet meer van, wat ligt aan? Ligt aan mij? Nee. Ligt aan die persoon zegt ook nee. Dus aan wie ligt dat? Soms heb je geen antwoord op dat. Maar dat is pijn. Waarom? En dan sta je machteloos daar. En dan iets binnen in jou begint te koken, Nederlandse woord zeggen. Ja. Binnen in jou begint te borrelen. Ja. Dan karena itu terus-menerus terjadi, kemudian rasa panas itu mulai muncul. Mulai dari panas kemudian dia mendidih. Ya. Mendidih dan tunggu sebentar saja maka dia akan meledak. Ja? Is net als een berg, hoe noemen ze dat? Vulkaan. Ja. Binnen nog aan het koken, nog niet te zien van de buitenkant, maar de binnenkant is aan het koken. Ja, en dan is het genoeg om een druppel, ja, druppel water doet de emmer over. Ja. Ada tunggu sedikit saja. Sedikit saja kesalahan itu bisa membuat kita meledak. Ja. Als wij het woord van God niet als het standaard in ons leven, kunnen wij ontploffen. Kalau firman Tuhan tidak menjadi standar tertinggi dalam hidup kita, kita bisa meledak. Ya, kita bisa meledak. Ya. So, wanneer dat je spreekt, luister. Amen. Jadi sangat penting waktu Allah berbicara firman, taat dan lakukan. Jangan bantah. Karena kalau engkau bantah, engkau meledak. Wanneer jij niet gehoorzaam, dan ga je overkoken. En wanneer jij gaat overkoken, degene die verbrandt, dat ben je zelf. Waktu engkau meledak, yang terbakar engkau sendiri. Yang membuat rugi engkau sendiri. Ja. 7. Want de Heer helpt me. Daarom hoef ik me niet te schamen. Amen. Daarom maak ik mijn gezicht zo hard als een steen en vertrek ik geen spier. Want ik weet dat de Heer mij niet teleurstellen kan. Amin. Haleluya. Dalam terjemahan bahasa Indonesia, di situ dikatakan in het Indonesische vertaling wordt gezegd, ik versterk mijn hart. Ja. Het woord hier van daarom maak ik mijn gezicht zo hard als een steen en vertrek ik geen spier. In het Indonesische vertaling zegt ik versterk mijn hart. Ja. Want als wij onze gezicht hard maken, dan denken ze van, jij bent zo onvriendelijk. Ja. Dus ik gebruik liever versterk mijn hart. Ja. Yesaya zegt, ik versterk mijn hart. Dalam bahasa Indonesia mengatakan, Yesaya mengatakan, aku meneguhkan hati. Karena dia tahu bahwa pengharapan dia di dalam Allah tidak akan mempermalukan dia. Allah tidak akan mengecewakan dia. Want Yesaya weet, hij hoeft alleen maar zijn hart te versterken. Want zijn hoop zal niet beschaamd
Amen. Itu sebabnya sangat penting untuk taat. Pancai komni beskamer aus. Amen. But of men over jou denkt en zegt. Apapun yang dikatakan orang atau apapun yang dipikirkan orang tentang engkau. Kalau engkau taruh firman Tuhan sebagai standar dalam hidupmu, engkau tidak akan diperlukan. Mungkin engkau akan menderita sebentar. Misschien moet je even lijden. Maar hey, dat hoort bij Christen leven. Amen. Want wij zijn niet alleen maar geroepen voor een goede leven, maar wij zijn ook geroepen om te lijden om Christus. Kita dipanggil bukan hanya untuk menikmati kehidupan bersama Kristus, tapi kita juga dipanggil untuk mengalami penderitaan bersama dengan Kristus. Amin. Jadi sedikit penderitaan itu tidak apa-apa. Itu bagian dari proses pendewasaan kita. That is proses van volwassenheid. Ja. Lijden. Dat willen wij niet. Het is een zeer vermijden woord. Ja. Menderita. Ya, ya. Orang tidak mau bicara tentang penderitaan. Maar zo lijden in Kristus hoort erbij. Menderita di dalam Kristus bagian kita. Karena kenapa? Waktu kita menderita bersama Kristus, kita dipermuliakan juga bersama Kristus. Want waarom? Wanneer wij lijden met Christus, wij worden ook verheerlijkt met Hem. Wij willen wel verheerlijken, maar wij moeten wel bereid zijn om te lijden. Amin? Kita mau kemuliaan itu, tapi kita harus siap mengalami penderitaan. Amin? So, ja? Versterk je hart. Jij hebt het woord van God in je. Ja? Je hebt het woord van God in je. Je kent het woord. Met wat jij kent, ga aan de slag. En terwijl dat jij aan de slag gaat, verzamel steeds net als meer. Ja? Taat kepada firman Tuhan. Engkau punya firman Tuhan di dalam engkau. Dan lakukan itu, kerjakan itu dalam hidup. Sementara engkau kerjakan itu, engkau terus lagi isi hidupmu dengan firman Tuhan. Terus isi hidupmu dengan firman Tuhan. Ya. Engkau akan lihat hasilnya. Engkau tidak lihat hasilnya besok. Tidak lihat hasilnya besok. Tapi dalam jangka waktu panjang, engkau akan lihat hasilnya. Misschien zul je niet zien de resultaat gelijk morgen, maar hier praat over lange termijn resultaat. Maar je moet vanaf nu al beginnen. Ya. Saudara pernah lihat tangan Tuhan hari ini besok dia udah tinggi? Hebt u gezien dat vandaag ga jij staat zijn morgen al groeien en groeien? Nee, heeft tijd nodig. Heeft tijd nodig. Maar die tijd, ja, die tijd is belangrijk. Want dat is de proces. Heeft geen magnetron mentaliteit, ja? Heeft geen afstandsbediening mentaliteit, ja? Sebagai anak Tuhan, jangan engkau punya microwave mentalitas, ya? Atau apa, remote control, ya? Remote control mentalitas. Jangan seperti itu, maunya semua serba cepat. Tahu tidak, semua serba cepat itu tidak matang. Semua yang serba cepat itu tidak enak. Alles wat jij instant wil hebben is niet lekker. Ja? Om lekker eten te kunnen maken heb je tijd nodig. Toh? Untuk bisa menikmati makanan yang enak, apalagi makanan Indonesia, perlu waktu untuk memasak. Coba kamu beli yang sudah jadi di toko, rasanya beda. Orang Indonesia yang tahu makanan Indonesia, mereka tidak mau beli makanan yang sudah jadi. Kan? Masak sendiri prosesnya lebih enak. Lama memang, tapi rasanya lebih. Als jij zelf eten kookt, de smaak is.
dan wat jij kan verklaren in de winkel. Toch? Dat kun je niet dat vergelijken. Soms zeggen ze, het is niet te pruimen. Toch? Maar zo is het ook met ons leven. Als wij instant wil hebben, is niet te pruimen. Dan zijn wij niet het licht der wereld in stand. Ya? Kalau kita cuma mau cepat-cepat, semua cepat, mentalitas yang cepat, rasanya tidak enak, hambar. Kita tidak bisa menjadi garam dan terang dunia ini. Orang yang berteman dengan kita, mereka pikir, anak Tuhan kayak begini. Rasanya hambar, kata-katanya hambar. Bukan dia kuatin saya, dia bikin saya tambah. Orang saya sudah susah, dia bikin saya tambah susah. But the little is hope, no mudah. Ya, and the hope is aan u en mij wordt gegeven. Maar wij moeten wel eraan werken. Ya, dunia perlu pengharapan dan pengharapan itu diberikan kepada saudara dan saya. Kita ini yang menjadi penyambung lidah Allah. Tapi untuk bisa memberikan pengharapan itu kita harus lebih dulu menumbuhkan di dalam kita. Tidak begitu saja. Akan Yesaya. Yesaya 6. Eight tot en met 3. Ik lees uit het boek. Ja? Yesaya 60 ayat 1 sampai yang 3. Yesaya 60 1 tot en met 3. Sta op, mijn volk. Amen. Sta op, mijn volk. Laat uw licht schijnen, zodat alle volken het zien. Want de glorie van de Heer stroomt over u heen. Amen. En duisternis, zwart als de nacht, zal alle volken van de aarde omhullen. Maar de glorie van de Heer zal van u afstralen. Amen. Alle volken zullen op uw licht afkomen. Machtige koningen zullen komen om te zien hoe de glorie van de Heer op u rust. Wow. Amen. Deze hebben wij. Amen. Deze hebben wij. Dus er is werk